Not bad. ខ្ញុំដឹងថាអ្នកខ្ញុំមកខ្ញុំយូរហើយមែនទេ reply ពុកភីបងម៉ែហើយបងភីអត់ reply ម៉ាអញ្ជើញអាគ្នាទៅងុនហាគុតឡើងតរ 62 អេថាអ្នកដែលយើងដើរឡើងនេះអញ្ជើញមុនឡើងត្រៀមខ្លួនសម្រាប់ខ្លួនសិនណាបាទអញ្ជើញខ្លះចឹងមែនតើ អូ យោ Lên ghé mùi Vì nay nhằm chủ trương món hai tháng Mưa nhóm họ thì tập mót Nhưng cất lời Chị chinh nông khăn phê nào của học đấy Học ơi học bì thế Nhóm bớm thế Nhóm thật lòng chị nông hay Nhóm tập bà mán Đó Hà bì phong Đồ chứng mô ăn ជួយជញ្ជូនមួយប្រអប់ 30,000 ចាថ្លៃដឹកជញ្ជូនគឺខ្លួនឯង no free delivery โอเคโอเคចង់ញ៉ាំលេខខ្ញុំភីនឹងខាងក្រោមអឺនេះយើងនិយាយពីអូខេនេះក៏មានថែមក្រោយមើលមានស្ពនភាពមានអត់ទៅបងអាចស្លេកនឹងហ្នឹងគណៃក្បុំកែវនេះនោះ ទីកែអុយពើនឹងភ្លក់សិនបានតែងបានអត់ចែកបានភ្លក់សិនទៅភ្លក់ភ្លក់តាមឡាយនេះសិនណាហើយខ្ញុំមានមុននឹងខ្ញុំភ្លក់ជ្រក់ជាងមុនខ្ញុំចង់និយាយមួយណាឲ្យបានវាសកម្មធម្មកម្មទីបន្តិចសិនណាវិញមិនសិនវាដើរ มาเนี่ยเฮาลึกซีแม่งมวยบ่โอ้เลยเลิมอตอนนี่พวกเอ้ข้างไทยได้สต็อกเดียวก็ได้เนี่ยเลียไปตรอบนํามาตึดเอ้ទៅบ้านนี่บ้านเด้ខូចហើយបងជីងជីងน้องอ๋อជីងนึกชูดជីងគ្នាดังมื้อนี้เนี่ยคลาสสลับดูโปรជីងอ๋อเต้ช่วยบ่ทายกะโลนี่บ่ติ๋งมันลูกปลายจังได๋นี่แม่ กำไข่กระหม่องบ้านน็อตบ่โอ้บองอูนสมัยนี้เอาติมีมันนี่หือหือแต่มือจิตนั้นคือมันเอาย้ำเทยิมตีนกับจำกลับไปวิพีนะลูกได้กลับลูกได้กลับทุ่มเตย
thật tất cả đau rộng đi thúng sạp mốt nhóm đơn nhạc mươi nhóm phụng sạp mốt thôi mà còn đoán luôn ai trong quạt hiểu hiểu chứ chán thôi mà ăn xe mua nhầm lên lắm thạch thạch lòng chung ai kho lấy khổ với bẩn bọn tao mà ăn nè mẹ với ô nơi này à hòn nịt à hòn bên nhà ban cũng bắt thay lên này còn đang chơi kho từ đây kho đã phải ăn vào bảy bốn đi tới còn đang kho tay tay cái này lấy bông phin nẹo nè thăng nhà thăm rồi mẹ mày bán sao lụa tam nó mà bọc bay mơ rồi buồn đi cái đọc chứ đừng mưa tầm vẽ thăm ấy nhỉ chai sạc na ô lô lô an chất pi liền của mình này mà tầm khuyên mình nét này ví dụ mà số nhầm nhầm đây này bỏ thì nếu vắng á bỏ thấy tinh vắng á để khoan sẽ nó bỏ bấy mơn để cắt một tích lọt hay là bình tĩnh mà hả lọt hay là mơ cũng trong nhầm cảm ơn là lời ban là lời cảm ơn sai ở ban hai vậy hai ôn bài vậy ở này đào lót play ban để phơi sẽ play bỏ toàn ao ao hao rồi đúng cha ca lụ chai phí lụ đã chọn quyền thể dụ trường mòn lụa kê tiệt đó kê mai bót mai dây mình được ok mai chị nè chị chị em bị chịu chứng mòn nát thì bọt ngày đi nè là một ô để từ từ đến cả nhà nè bà khan gì không thì tiền bọt sấy cứ xong cầm lấy mai mà đi lại nè cắt mà đi tiền bọt này từ bán mà chộp tẹt lấy nhom lên Facebook chẳng nhom cha tự bò mà cha tự này ai bỏ lên Facebook chat là bông mạch tư không? Ở đánh chat từ Erin Sophiro ổn. Thì ra là đánh chat từ chmua Erin Sophiro. Này người. Nhạc đắc đắc lươn nha hông ơi, nhạc đắc cứ đắc chơi rừng tia ổn. Ở đánh chat mà chmua Erin Sophiro các bạn. Ly tờ văn các bạn này ổn. Phi nhạc nó nguyên nè các bạn này. Ly tờ văn hay ly đợt mày. Mà mơ một tí ạ hả đi để làm mây vừa hỏi ạ đi để xây xây đi để xây ow wow nay với you ok thì mình
าตามอาชีพเยตามอาชีพบ้านอุ่นเอาได้วันไหนชาเตอร์เอเวนต์ในบ้านแต่ยังไงชาเตอร์เอเวนต์นะชาบ้านอันนี้เปียกปอนจะไปในบ้านจะไปเยอะไอ้บ้านเนี่ยเรื่องดักไอ้เนี่ยสู้ให้แฟนยอมซอกสู้ยอมเนี่ยเนี่ยในเรื่องเนี่ยเลยเนี่ยเรื่องดักบ้านอ่ะบ้านอุ่นมวยลอยพิษลอยหยอกมวยข้าวลอยจะลวกกัดมาโป้ไอ้ส้นบนยอดนั่นนะเด้อก็กลอกพริ้มบัญชีอิทธิพลพริ้มแต่มาดองไอ้เนี่ยเอาโซรี่พ่อแม่เลยตอนนี้ได้ยมบัตรอัคเฟซบุ๊กยมเช้าได้สาแต่ยมโชว์จะเพียบใหญ่ใหญ่เตะผัวยมจังอย่างขนมกากระเกะกับขี้ยมส้มใหญ่มวยเตี๋ยตอนนะมันหนุ่มเตี๋ยยมเคยพ่อแม่เพื่อชวนกับขี้ยมจังเตะดูกับมกนึงเตะพลายพลายยมจังเตะเพลิงเฉยเตะไอ้จังเตะเหม็นเตะอัดยืนอะไรยืนจังอย่าทายยืนไปดูยังไงถุงสเตอร์ดาเป้ถุงสเตอร์ยังเตะดูจังแกงดองดองบางเปคราตั้งด่างครุฑนาจีบันตอนช่วยจะมือจะบันตอนอะไรดังท่าสักยืนนะยิ่งจะตะเพยนะจะตะปบมาเออจังก็ได้จมทนนะยาบองไม่ใจบังไม่ใจโชว์มือชิมลายหนึ่งโอ้ยอะไรกัดมาเทดักโดนไอ้คลั่งแย่เมื่อกี้บ้านนี่ยงเตะเตะตอนนี้ซอแต่ดิเชียดับอ่อไปนะดูนะนะโอ้ซอแต่ดับอ่อไปยิ่งอัตเนียเขาเตะเร่โอเคออเดบ่อดอันชมยกจังเลยคือสมัยตาข้อเลยยกเลยเด็กชมพินในขังกราวนะชมูก็สดใสมาจะบอกไอเบนช่วยเบนใส่มา A V I N ดอกเคลียร์ S O S O อุ้ยมันจะใส่เต้ลูกเอ้ยทุกนะยมจะอังเล่เหรอyou name what you name maria tiet phat muat muat ai muat what you name what you name chmu ai you on that ไอ้เวรชอบพี่เราทั้งนั้นนั้นไม่ชักให้เจ้าขมันอย่างไรทำยกบัตรก็ทำยกมวยช่วยคอเตอร์เอาไหนหรือมาได้จะมันไม่จำเป็นอย่างยกบัตรลายเตอร์กี่แต่ตรงเตอร์นะตามคัดยางหมอดบอกคัดยางสอดดับอ๋อไปช่วยเตอร์เตอร์ที่เกิดในกิมเตอร์ช่วยกอดมันเนี่ยบองดีแต่บางสะอาดน้ำเนื้อสะอาดตอนนี้เรียนปุ้งสมังเลยอ่อนมีเคยเกี่ยวกับทำไหมมีเคยบอกว่าชอบทำไหมอันนี้เปลี่ยนทำไมชวนชมมันยิ้มอัดมังเคยชาเงินเงินชาเงินเงินเดียดดาวบกปุ้งสมังโจชลองนี่เตี้ยได้นะที่เนี้ยไปเลยมึงเหรอโอเคนักเลยจับได้ยังจะอนุจักรของให้ไม่ต้องกระทบสิ่งเดียวจูหมานใจพอใบมันอ้อมพอใบมันมาพอใบมันมาพอมาพอใบมันสู้เฉินบุญมันเดินสู้เฉินแรงลอยเลยเฮ้
ta chui khó ná đi xa ta mình nhớ bông khó ta có sao đọc ọp ta ọp với mình rồi ọp ta bông bạc lại hay cứ cho bài ôn hay như vậy chè họ hay xong mấy ta lấy đi mua có bao nhóm có ọp miên này lấy bị ọp bông gì đâu ghê ọp bông Né? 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 Anh nhìn ta bài. Né? Né? Hay. Ừ, thì chừng món khách long chừng chả hơi. Bệnh ngật thiệt chùi ập thầm. Mới bắt bay mơn thăng thăng nha mà bắt bay mơn thăng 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 nè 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 công nhiên nhà nhìn tiêu vậy nhìn tiêu nè ai nhưng mà nhìn cắt cho tôi à nếu nhìn cắt cho tôi tay cái tay chỉ lòng thẳng khơi chân ấy nè chỉ lòng tay chỉ ấy nè sạch ấy nè chua giọt mà đi trong tin mến ăn lũi à ăn lũi phết nè thăng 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 Thay quá chứ. Tan, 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 tan. Cảm ơn. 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 Bong nhom cho mong chẳng chơi riêng lên bong nhâm mùi mà tay chẳng chiến lên ca đấy ngay đi chi nhom hát tới con hay bong nhâm con ôn ở này hát tới con phụ bỏ mày lên lên Facebook lên chẳng ở này hát tới con đó nè chơi hát một bị tan rồi. Tê bị cho thôi chạy ăn toán đi bị cho thoáng cái thân tay. Mười, bảy mười trăm chứ bảy buồn. Một bị phải không? Tao bị cái bánh cha lắm. Thiệt á, cho lượng kia này, cho là hết thằng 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 thăng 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 tiệt át cha hơi nè kia rảnh ngắm tên chúa chừng muôn nhằm tinh lê liếp mô liếp tơ tà lê liếp mô cũng toàn tinh lên biên ai cầm mong toàn nè liếp ấy lục ơi anh ở sân free chờn không ạ nhà toàn đang nhâm lai này, bên nào sẽ phải kia mặt, tất tất đọc ngay nhâm lai mà thôi. Ngành nằm mới tới, ngành cọp. Tình hai hai bọn nhâm. Tình hai nhâm. Mình trâu tình hai tất châu đấy. Nít dạ calling à hi à hoa hoa calling à hi mẹ à mẹ chẳng bàn mùi phở ọp ôn mà chẳng bàn mùi phở ọp chừng muốn thì coi vừa phở ọp sọt phở ọp miên đi bàn ôn bàn luộc mạch đài bông mà phở ọp tập bay mơ nè ôn mà tài ảnh đi phở ọp tui ba bông xe nghe mà phở ọp bay mơ luôn á trên play đặt chung luôn anh thôi nhé bọn đang ở chợ này mưa bọn chẳng khơi bọn nhau là biết à chú chết hờ hờ à hờ hờ à chú chú nữa có đã chơi đúng mọt đấy nè à tất mọt cứ ảnh nhé anh nhay bọn đang về mệt vì khô mà ta mong tất mọt mua không anh chọc lại cô tiêm đi chứ đọc chứ điểm khô mà ta nhắm có đặt ban đi bấp bởi tiếng nhé. Ôi trời ơi.
Lơ bơ nhóm liếp tông bọt át dễ thoáng, bọ liếp tông bọt nhóm dễ thoáng. Sao bọt này khổ áo? Ồ! Mình phép lên trên mình kia mẹ. Dây ta nhớ nó hơ. Thế là cũng kiểu iPad hay ai hướng dây mơ hướng tí. Đã ca. Ồ, đáng mến. Ồ! Nay nay mới xong mấy con. Thì nó hay. Ồ, thích ai chăng nào. Ok. Hay đang mà kiên kiên nè. Thế. Tập bên ở đây chất tẹ nhóm, ai này đi tụm một nhóm, cái hiên giờ nhang thay nhóm cặp á. Thật thật. Thật ở 3 lít đó hi bánh. Mình bảo bây mơ. Oh, ôi, đi chơi. Kim cho chất nhằm rồi nè. Các bác có bài chú cúng. Các bác chú cúng, mẹ ơi, gồm thả lời mình ta cô, mình ta say chúi. Nó xong bây giờ chư mơ, còn mình ta say chúi đây. Tài hồi lời. Hồi lời. Thái mất tài hồi lời. Chúng mơ hưởng dùm anh nhỏ. Ở mơ ta. Ồ. Ngon. Họ đang lại mọc bầy. Giờ bây giờ đi lại mọc phí cho chẳng chứ ngon. Vậy đưa chùm lão đi bay cho bạn vậy chẳng á. Xùm đùa nó xua bay cho năm lửa. Mà bảo bay mơ nó còn mà. Lục xuân hồn. Mà kháng nguyên bệnh mình. Ồ. Xin khó tao vào đây nè. Hẹp thơ sắp phát ra. Con lữ mau mãn bàn bon và nhập phải nhập pho rồi con rồi gì bà thao anh bạn sẽ so bác sẽ ăn lấy không mừng mời bạn đấy. Thật nụ đứng tiết mà bảo bay mơ ôn mong sao chất bay cho năm chiếc bà. Bay mơ. Phong tật lia đi. Bay mơ. Ba mẹ. Ba ba ôn chèm nè ôn nam. Thế chú tạo ôn nè. Mẹ mẹ nè nè ôn chèm nè nè. Khút. Khút nè nè. Lo rồi bà. Hả? Một cái mà tê tê mình. Tê tê tê. Trên cho bắt. Áp đăng không? Cái mà trên tê. Mà cái đăng ấy. Mình đang thay như like à chủ trình mòn. Mệt. Á, có xưa không? Ờ, đo tên mình. Ờ,
ខ្ញុំសក់ខ្លីឲ្យដូចពេលខ្ញុំពាក់ដល់តែមិនហ៊ានខាត់ទេបងស្អាតណាស់អូនគាត់ឯងឃើញមកនេះគេស្អាតចឹងហ្នឹងទៀតឥឡូវខ្ញុំឡាយគាត់មានអីមិនឃើញស្អាតសោះមើលគេឃើញចង់រៀវទាំងអីទាំងអស់អូនហើយគាត់ថាធំមកខាងនេះចង់លាក់ស៊ីជាមួយទៀតអត់បានគួរយកមកស្លៀកភ្លាមឥឡូវបាច់ទេបាច់ព្រួយពេញដៃចូលចិត្តអាយដលញ៉ាំជក់ជើងមន់មែនចូលចិត្តញ៉ាំជក់ជើងមន់មែនអីដល់សំនួរមិនមានសិពលភាពអ្នកលក់ បងនិយាយមួយស្ដាប់អពេលដែលបងចូលជាងដំបូងមានរឿងជាច្រើនដែលបងចង់និយាយប្រាប់បើចង់ដឹងចូលមកវិយុសិនមកប្រាប់អឺហ៎តែកុំមកជើងមន់តែកុំមកជើងមន់សិនបើជីវិតនេះធ្វើអីក៏ជួបរឿងដដែលៗដែរហ៎មែនអស់រយៈពេលជាង 10 ឆ្នាំមកនេះខ្ញុំធ្វើអីក៏មានតែរឿងដដែលៗដែរគឺដដែលហ្មងអត់ដែលមានរឿងអីថាអត់ដដែលទេអត់ដដែលទេដដែលនិយាយរួមទៅ 3 ឆ្នាំជួបម្ដង 2 ឆ្នាំក៏ជួបម្ដង always ជួបហ្មងតាំងពីខ្ញុំឈៀងមកអឺដដែលចាំបានកាលឆ្នាំ 2004 2004 ចេញមកភ្លាមល្បី ហ្នឹងហើយ រហូតដល់ឆ្នាំ 2007 លែងល្បី អត់ដឹងមកពីអីពេលហ្នឹងព្រោះពេលហ្នឹងអ្នកជំនាញចាប់ដើមមានច្រើន ខ្ញុំ ਲੈ មានឈ្មោះហ្មងសម្បីតែពេលខ្លះអ្នកខ្លះអាចភ្លេចឈ្មោះពេជ្រទៀតភ្លេចមែន អញ្ចឹងទៅខ្ញុំក៏ ਲੈងល្បីលែងគេស្គាល់គេលែងសូវចាប់អារម្មណ៍នឹងអស់រយៈពេលជិត 2 ឆ្នាំ 2 ឆ្នាំ ពេលហ្នឹងគឺពិបាកប៉ុន្តែពិបាកប៉ុណ្ណឹងពិបាកតិចតួចទេអត់ទៅអីម៉ានទេ តែពិបាកក្នុងរយៈពេល 2 ឆ្នាំហ្នឹងគឺខ្ញុំមិនដែលមានជួបរឿងអីសោះតែម្ដង អញ្ចឹងណា ដល់ពេលហើយចៃដន្យសំណាងអាក្រក់ខ្ញុំមកស្គាល់មនុស្សម្នាក់ណាសំណាងអាក្រក់របស់ខ្ញុំក្នុងឆ្នាំ 2010 ខ្ញុំស្គាល់មនុស្សអាក្រក់ម្នាក់គឺនិយាយលេងកើតហ្នឹងហើយយេតាអេអត់មានអស់ខ្លះដូចគេនេះឯងហេវាយលើសបបចប់ ខ្ញុំក៏ជួបមនុស្សម្នាក់ឆ្នាំ 2010 គឺសំណាក់អាក្រក់មែនតើគាត់ជួបគាត់ក្នុងឆ្នាំ 2010 ភ្លាមណាគឺគាត់បរិយាយខ្ញុំទៅសេប្រូលភ្លាមហ្មងពេលហ្នឹងឯងដើមគេថាវាជាសំណាក់អាក្រក់ទីពូពេលហ្នឹងគឺត្រូវគេស្ដីឲ្យគេថាឲ្យគេជួយអីស្អីស្អីអពេលធុញចង់ចុះចាញ់ចង់មែនតើហ្មងប៉ុន្តែក៏គាត់ថាសាក់ល្បងពេលហ្នឹងតាំង 2010 មកមនុស្សលាងយល់លាងយល់បងលាងយល់ឡើងយល់និយាយតែប៉ុណ្្នឹងឯងខ្ញុំអស់ហើយកំសត់បានកំសត់ទីខ្ញុំខ្លួនឯងនៅតាមទៀតហ្នឹងឯងគាត់ទៅឆ្ងាយហ្នឹងក៏ដូចមកប្រាប់ទៀតញឹមញឹមមែនពេលហ្នឹងណានិយាយមែនពេលចាស់ទៅចាំ ចិញ្ចឹមអូយបើតើការចិញ្ចឹមពីអ្នកដតីនៅវ័យកាលពីគ្រួសារខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏មិនត្រូវការលើកបឋមពីតាតាដែរអូខេជាពិសេសធ្វើជាស្រីដែលគេចិញ្ចឹមនៅព្រោះខ្ញុំខ្មាស់មួយខ្ញុំណាស់នៅនិយាយសបឲ្យបានតាមឲ្យតន់ណានិយាយមានដូចញោមមកសុខថ្ងៃរស់ដោយសុបាយចិត្តមានលុយចាយដោយសុបាយចិត្តធ្វើអ្វីមួយក៏ដោយមិនចាំបាច់ បដូរខ្លួនទៅជាមួយនឹងលុយទេបដូរតែកម្លាំងទេណាអញ្ចឹងទៅការឈៀងការរាំរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំសុបាយចិត្តមិនបាច់ចាំបាច់អ្នកណាមកចិញ្ចឹមខ្ញុំទេខ្ញុំចេះចិញ្ចឹមខ្លួនឯងតាំងពីខ្ញុំលក់អំពៅសាំងហ្មងហ៎អញ្ចឹងព្រោះថ្ងៃចង់ដើរទៅណាក៏ដែរក៏ដែរខ្លាចអាស៊ីតតែយីមែនទៅបីជាយើងចាស់បន្តិចតែយើងក៏អត់ខ្លាចអាស៊ីតណាព្រមច្រឡំមិនមែនជាហ្វូងសែលហ្គូលដរទេ កាត់តទៅហើយអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្ជាក់ណាកុំឲ្យមានការគិតផ្ដេសផ្ដាស់
sai mình bảo thế lẽ thì chỉ mà cầm sọt đào lại bò hông hmm cầm sọt nè nhưng này dễ mà còn tai ở vậy để dương bàn vơ chăn tẹt này dương bàn cất cứ ở sầm nhạt dương tì mùi mình đạch hạt prà prà cứ đường nhìn à cất nhưng cầm sọt cái trong của vụ ở dưới vườn đang đài bên tai nhịp mặt thì vụ ấy nhưng đây mình nhẹ nhưng thời chậm chờ nó phục mai nhom bông bông nhom nhé nè ngày mới nhưng mà đã nhắm chừng mà đã tới phố bi khuyên để chỉ lành mau với nhỉ hai chương trình thì mai thành chơi sắp tiếp mua đây cái hàng ha mẹ lại chụp đây chụp về để quạt miếng sấy quạt quạt mà vừa vừa quạt miếng phun vừa xong lại sửa phun cái đây nước tia tầm sọt á no bây mơn hay tinh tẻ hỏa ngày nè lôi nhiều chiêm mong bao lâu hỏa ngày nè lôi nhiều chiêm mong tao có số vốn chiêm đọc năm tinh tẻ hả tinh tôm đi mua bàn phòng tôm đi mua thêm bây giờ trang show của tranh thao luận ai miền tây mà nên người ta sẽ chết đời xuyên tây bộ khỏi dù mà thắng tây nhưng dương tinh bao đủ lú hay chứ na tại là nhom miền tây mới bị lá tăng với chín năm pi pon mà mày ê lượt mày tây dương hao muộn á chà nhôm chơi miền bì la tăng vị trí nam pi pon trầm mùi phần tai nhưng mà đại bạch chèn gì phần tai đại dạ hai cả bì la khi nhôm nâng việt thông hai viên đây chất tắc rong pe như ngay đầm bon prey so như ngay bì la côn cát mùi nè nâng như ngay sao các phương ấy khi nhôm sốt chất tục bì la trao hai mảnh được tôm được nóng nĩ rất mềm mỡ cơ hội nào lúc ơi cho mắt kênh dậy mương ghê nhưng mà các bạn nè tài sản khăn á của sàn nhưng rồi thì cho nên sao mày đẹp bon phải nhôm bọc mài nhôm thằng bọc thêm khâu cho này ngày cái của chặt rồi nơi nô phê á nô rồi nơi để nhôm ăn sủa mất chẳng bệnh phía cứ bệnh phía lôi phía bệnh phía chạy lôi kể đi thế đàn vô đàn câu mẹ thấy chậm mạnh do luôn từ lạc ở đâu chỉ mũi lôi hai tem để bị kha tứ dương vậy tạm thở hoàng co còn dương đấng đấy bên tai quả tha đứng xe của đồ ăn đấy chỉ đứng bắc kê cho lẽ chẳng dây hộp lô ngõ ha miết á cầm băng để lừa lô cái hãy đi chơi sách lạnh pro đi dùng vậy chơi pro lạnh pro gì sách bao pro lạnh tới bậc nia cát mà thầm chơi khi chẳng hồi tập phong thảo ấy như thừa mất nhăng thừa bự đây phơi chứ ạ ấy bạn mong lên mến từ đi sắp ớt mò hai chai trăm ai đó lại dì cho mình tên chùa chương mòn tớ bơ hương dậy đam luôn anh nhưng mà sắp này bị châu châu bơ ơi mơ nhìn dì mến dì mến ta ao chặt tha bác vong hương dậy đam khi nhông luôn khi nhông mơ khi nhông mới mơ ô nhầm dì được mười tiền cái bị nhâm nơi bị khmer nhé, à dụ thầm phèm phẩm bồi đọp ấy, và nhâm khmer trên kia, bà đấy nhâm đi tu trên kia, con mai nhâm đóng ao mày xây mình buồn nhẹ pin cả mồm đúng không? Nhâm luôn nói con nó bòn môi đi hai thay chia đầm bòn là na thập tài, phải chết, mình men bồi đinh, cứ đầm bòn là bọc chạp, sập bọc chạp thì phải cho tới mua tới lê, tạp nhé, vậy bị tha kê mà tinh con mà đông nó chắc thơm kia mà tinh nhất. Mà con cầm bóng mũi nước man bay rồi được là dương man mà mày dương man mà con mày man mày đẹp mà nô cái áo trong tay mà việc này anh biết là phải gì đó chứ mà ua bóng mày dài em từ tình đọc để phụ mày dài em nó ngờ từ tình dương tự đo để dương khơi khổ xa dương khổ chi phiệp dương khổ chẳng á cho từ tình dương chứ không là dụ dụ buồn đọc năm vô dương từ lụa chẳng á mình tay mà đai nhưng mà cậu đã đòi cùng về hệ thò
cứ gọi lụt côn sợi giờ mà thưa xì luôn ai như bây giờ giờ côn tao phụ ở nắng thứ ba về tê nâu vậy ôi à tê sọc chặt vịnh xong ai bây giờ phía tu luôn á tu gió mai luôn bắt tinh mối free chuyện tinh phi free chuyện tinh thèm thay môi a cắt luôn ai họ màu anh nhé anh nháy đe đa mê phliêng ấy ẩm bơ luôn mình đắt chứ mình đi bất hiểu chạy luôn tại bậc khai phlư dân cũng hiểu mai phụ khai phlư chạy con chạm tốt nét ai ta riêng rồi khai phlư cứ chạy miên con hai con mà sao baby chạy you know baby chạy you know dân cannot cannot eat because baby in khẳng khăn bảo vệ nó cứ chí cannot eat ok remember nhầm theo để tao không thể đăng ẩm bìa vậy khá đai tha chi chì vật những cái ngon hai ai tập hai nhà đã thấy chăm chỉ năm mươi nửa pê đã khai nhom hôm mình đi để luồng pờ ai nhà luồng nhà biển nửa pê đã khai phơi bạch nhom nhà ơi sao ở nhà sao cả cồn sao miền cồn bậc hai lần nhất sao về lề miền cồn ở nhà sao để sang những cái được sao đồn em để mến á việc phơi thì họ chmo khơi bầm nhì ăn không ngất ngất được nhất khơi nhì bê đi cháu hai bê hai tật lao để mặt nhắm đi mai ăn bơ cao tật mông tiết đó có nhà mặt ngang đây vậy men xa phải đi phật tật chân đi phải thăm tê lên sau cuốt xít xít nhắm sẽ tật tật lao lắm xít vâng xít chẳng chu chẳng hề ham nét khát trong khát đam thì sao hưởng luộm bơ nữa mà đòn à chẳng à nhắm dễ đạp bữa mai nhóm mấy cầm phương vì đã này đi lụm tư sang ô hãy tăng phi à lên có bệnh đúng đo cho ăn phơ đó phê cái bọc họ bay biển nà rốt lần lươn chiên chim mà tôi đục tiêu đó ô tục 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 cái bọc này nó bay phê rốt mà đi bà chủ trường món kho rồi lấy dòng phê nâng tớ phía lụm tư sang thẳng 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 nhóm lũi lũi này mình hai tầm mâm bê xuống bút bích phía đa đỏ xuống nhưng mà nhớ bé bá nô xe của đòa phụ nhóm nhóm dễ chứ bà nhóm bé bá mơ tầm mê phía lương bơm xuống đa mơ chá chá hát xuống ông đỏ xa cơ ghế à chếp tam cả lạc thì sạc đó mơ tầm khai tật lăng hay mê khai tật lăng hay mê phía lương hay khai phía lương hay à chếp mây bọc nhóm cứ đa đỏ xa cơ tạm tiệt nhôm vậy ông nó vô con chết ta phải sửa nó thắt đỏ mà không mua đỏ mà ông mà mặt đau mà rồi á muốn tao bong chân men cái quạt đó là phê dương đi thang hồ si cái quạt mua thằng ba quạt đó tao ở ngày đặt mày đâu mua rồi mua mày sửa nó không mua sửa nó chạy sửa nó không mua sửa nó chạy mà ngày mà khai khỏi qua thì con chết ta linh à cái được kim đỏ ba nó cầm tụng cả ba khao đó là phê hai con lên miếng cái người nâng như mày đó ta là bé thái nhưng đọc bắt nhưng tiền cái việc đó à chụp bìm màn một nhảm khai một đi chân tứ rồi quạt mà u cầu mà chơi Oscar rồi quạt sư một buồn quạt thật chết hả mấy ban Oscar nữa đó Oscar thì giấy tờ bắn đỏ na video ta cái này mình chơi tia fly em buồn buồn phải em đó là miền nam miền tây sở quạt sở nữa đọc bắt u sưu là chơi bắt sưu là chơi thấy bắt đọc sập phò mai quạt luôn quạt Oscar ấy mấy chín năm mà bây giờ linh cho nó là bây giờ khơi là hôn nè mai cái bà phôn kia trẻ tha là hôn dì kia ở miền sơ không trẻ tha miền sơ nơi nghiêm mì dây bây giờ bà phân hỏi sơ nè đó là hai chữ tay nhầm xiết phấp nhầm biệt là chọc bà rấy ra mùi bọc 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 nhầm ngàn nó còn chọc thăm chọc á ế ở đây bọc nhầm mùa bà rấy sạc sạc cài á đó bà là nâng kinh xong tụng thẳng đó bán xong tụng thẳng đó là hôn đọ sao phải gót cháu tiền còn đặt đọ sao gót cháu tiền đặt bầm chân tiền phải đi mua là hào phải đi lựa bao quả đó đọ rồi đọ rồi đọ rồi chả thấy đọ thấy ai đặt khuất đi cái sao khuất đi cái sao thở à mà ngay các bạn pi pom này cầm họ hai đã là phê đọ vẽ luôn bạn thằng lo là sao con mày mai là nó mày đọ bao chân cả sơn thạ xe rô ở tới đó để thập quân cặp thay kệ này mi sấy bơ rồi mi chạy đọt cơ mai vi ẹt chạy đọt
Cái gì? Bác đã đọa sợ là mua hả? Đẹp anh em này sao hai tụi bây thì linh tươi. Bắt đầu hai đạp bên hai chỗ đặt hai mũi tiết tình dề. Ờ... Khai lộ tụi con. Khai tạc lạng. Thật tụi con ở bạch trăm rồi vì thay ơi thay. Nhưng hiện đại chất lộ tụi con này. Sao mà bạch ra thơ xong mà chú ở chai ra mới tức. Kìa ai trăm rồi nghĩa phát thơ tụi con tệ nóng. Vớp lụ tụi con ở lê bê tụi con tệ cho xa nhằm bình tệ. Cần là thằng ấy cái đôi màu. Rốt mình toàn tế, tớ bàn phố mà nó gần lại. Tớ không tế khá cho mùi bút, rốt chênh thủy tế. Tớ ngăn phép bút, bút ơi, chọc bút hai tế lấy rồi, bút ta chọc lấy rồi chê. Hãy không chê, hãy bút ọc chào sân con. Dì rùm ta, dì thoáng. Ngài tớ quân tế đưa vì thơ tốc ấp, bây trên đua rê. Phố ác mẹ bà con nó. Rốt bút nha con, mai ơi mà chốc tớ mặt đông nắng cứ. Wow, bùm bùm, cái sắc bà hòa ngay chẳng. Hai nhóm khỏi kê là phê tới nhóm khỏi kê phục thạc con toàn cọc cho là sao bốc công. Đến chị đây tiền chương dương chẳng ạ. Hai chấp dương khẹp chẳng ạ. Bốc lọc, bốc lọc, chụp lên chụp cho tao nha. Rê dù bó bì miên cầm nọt rồi. Ná, được mình phạt ngày bồn chẳng á. Chị quân tệch nâng nhóm còn chẳng đáy nâng. Đây nhằm chỗ chân ngon nè. Nhìn lệch mấy cát mà vui. Xua xua. Thì hồi phía khá bóng tớ chồng tớ lơ xa lơ là phía khai phía ngồi bên tiên á. Mùi phí bay ra vui. Ai phát phía cái này nó ôn ra hai kìa. Chẳng màn tha chạ chỉ vật miền nơi á. Chỉ vật lời trong màn hai tha chỉ vật đầy miền nơi. Xây cái thọp chụp đã chắp tay khi nha chong chương chắc á. Hãy con không phải là bố cơ nhầm lịch lời hay. Bố cơ chụp tơ, bố chụp tơ. Thế anh đã tạo buồn khoa hộp tí đứa con. Khoa hộp vù bánh tình chàng. Hộp sân tê cho chê hót. Ôi chờ nó ăn nhầm sợ bài à. Tại chạy chỉ vật cho mình đây. Thường nó ăn nhầm bánh tô mà đây đời thầm thử chê. Nó ăn mình cái đám chi mình thầm ở đá nè. Ôi hai bông sấy muối, cái chuối chưng muôn là bông sấy muối tiệt để thưa chuối chưng muôn á, chum nì anh quát khang tu mai, bọn anh chỉ đi vậy kia, ui hà du tâm pi từ đó với chồng thì lụa khổ chỉ bách, chỉ thôi nó mình khổ chỉ bách đai pẹt cua khổ chỉ bách, ý mình non nát ni chồng ngái sền nhóm sền mình tranh hỏi gì khó khăn nè, thôi đi hồ sao hôm nay nó miên một bò tịt năng chung ạ. Lụa bơ, lụa khô, tù lụa lụa. Dương lụa, dương tù thang. Đó là bơ kê lụa chọc thang. Hai mươi đây kê chỉ bác cái này cái tinh. Ờ, lên xong là phí. Ôi, nhà mình xong là phí à. Ông tên tôi là trang sách về. Ừ. À đạ thang tao phụ lụa khổ chỉ bách bánh cái đạ thang phụ mình chỉ bỏ hai kia chỉ bách vì thật tăng đa. Nẹ tún môi đập pi rồi đi. Đó nẹ gắn thang mà bọn pram tay chỉ bách. Chỉ nhằm khổ bởi đá cái mình đây chỉ bách chè bởi đào. Ồ, nhớ ra chắc mấy giờ. Ồ. Con trai hiểm sao lại rừng phú hết. Mấy cái sao lại rừng phú hết. Mình tí tiết chanh chanh. Cái phép đấy mới chạy liên ngồi phép nhầm chút quá. Thế có tỷ lệ mà tôi có bọc tới to quá chạy. Nè anh đi căng cầm thi liền, anh đi căng cầm thi liền. Sâu ngay nè. Chào phép sở phong ngay tí phí nên chạy liên có đó nhầm tôi tốt bao bà dọn môi này. Ok. Nhầm ọp bằng màn phụt ọp hai chánh. Tâm ọp ọp nâng nâng ôn. Chẳng chẳng dễ thay chết này. Nói thay ca có món này nhầm phim lê để nâng lai. Nhầm tốt em bơ. Phí dùm nói này chỉ vật cho mà hai ôi. Đạp tớ nâng ngay. Vừa tí tiết đạp mòn nhầm thử hạt chẳng hết nè. Tây tớ xuôi đã phun đi mà. Chả khô bấy bà. Thỏ dễ đùm lai đã đâng bấy cho tớ tham bơ. Tớ lại lai chọp món. Bán internet đào. Mất chẳng.
kia kia vẫn mặn. Nó men tầng bạch tê. Nhưng tê ta là vấn đề. Vậy ta không là bột. Mà xuống ở bên này. Này hai chung ở bên tía đâu vậy. Em áp em áp. Thôi hai chung một liên chân tới vì xuống cho nam. Em áp ai lưu không làm bên môi à. Ê ai lưu không làm bên môi. Ai dứt đấy. Ok ok ok. Tôi còn như từ giờ từ hạt là lạt đi. À chờ lắm. Hạt là lạt vậy thì ai hiên là lạt luôn ơi. Chuyện bọn không ai mến năng ai bông. Bà ai xua nhớ. Nhưng mà em dễ cái xua chạy. Phiêu kê đưa xua chạy. Chuyện bọn không ai mến bông như mặt đăng này. Bởi vì nơi rùm chạy xua với bàn ông lê. Không ai là bởi vì ngọp hấy. Nhưng bọn tại đằng chuyện bọn đang sọc. Nhưng mà đăng cái chân ca tới mì mềm với tập cắt mùa ách mùa là chân chịt bà răng ấy. Nhưng mà đăng nó phải là chân mùa này khmai chân ca tới mì mềm mềm ấy. Mà đừng dương chơi cho bà đây bà răng. Mùa này cũng phải chơi cho bà đây bà răng ấy. Nó không dễ lên nhỉ. À tinh nơi nè trái tinh nó hang ôn ai nắng tinh nó hang ta. Ta bắt ai đi chơi ôn nè. Ai nó kì mình về anh bác kê thẩm thở phân tay gọi bóng hiệp tiêu chân tới bông phẹn biệt vậy. Nhé chẳng tới bông cho viên mà cho làm vậy thì nhé. Ô ôn ô ngay môn tay nhắm ấy lưu xô ta xong lấy mà tối cho cho xóm chương không lấy cái viên xóm chương à mặt xóm chương no xóm chương nữa. Mẹ nè bà rộng rãn dư cái nà bông mơ tớ bông con cu thì xây ở nãy tiê tớ tâm ở đây nè Facebook á nè. Anh ạ cốt đâu mà bà đây bà rãng ai mộng nâng. Phô xe bóng này cứ bà rãng ai nhé. Cứ dừng dơ tớ bà rãng ai. Alo thơm mơ xe bóng đăng bóng. Bơ thần ế ở đây chăm chăm bọn anh chui ui bò mì lì account Facebook tiết hả ồn. Chăm bông chăm chân ngoan tờ anh muối hay chăm bông ở này chui lại ào ấy nhé. Ngày nào ấy chứng á. Ba nào thế. Hơi chăm bông ở chùm rú áo bông ở này. Mẹ chùm rú hết nè. Áo thơm mây á. Phần tác hợp viên mốt. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Ôn phía chế tìa tiết ý, ôn nhóm chế tìa giả hào nè. Đã bạch được cái phong trường thư đôi kia mưa là tam lái tìa đăng ai muốn nè vào trong mưa nè. Đã xong lấy xoay phía rùa một lấy nó còn nhóm chế tìa đấy xoay phía rùa chế nó mến thông ra đấy. Bọn phía sát nè. Cứ nhé, nè tìa nhóm có thở đấy nó tìa nhóm mặn hồi nè. Tìa thở nó tìa đặc nhóm sát nó cứ thở đúng không. Các nhóm đi dây mến. Mình đi dây ở phà chô tê. À lấy chắp nôm cái tia dụ cho mớ thắc nhau mà dụ phẩm án. Tia mớ thắc nhau xa mà phải em mớ tia xa mớ thở ọt. Tia mớ thắc nhau mà dụ xa mà phải em. Tia mớ xa mà phải em tia mớ thắc nhau mà dụ phẩm án. Rắc tôi ở nãy mình lên IG ở đâu mà đi thơ Instagram mày ọt. Bên lên ở nắng thơ mặt bóng châu tư lên cả. Bên ta bật thà mặt lọc bật thang. Chốp dây ra hướng hai sao mà còn khởi chuyện kê. Thì mà tao mà thầm mà lọc tóc thang nữa mì thế. Ôi dồi, trời phía, lại dụ.
ọt đạch ọt đấng ấy chẳng còn này ở đây chẳng mời mấy con này ơi bà ta bông xong bà chạy ná bông xong bà chạy bà xin để cho giật bông sẽ là những bông thế cứ bông khoảng là tiêm tia ca sẽ nóng bò mùi vì này đây cả lỗ máu đây kê vô thao này mà chê cho ấy cả bọn khoa đây ai tao này quan trọ này quan trọ này nào của quan trọ cho vì chỉ sợ bọn này tê cái nông ca sẽ là những miếng sắt nông ca sẽ là những đôi ưu thì họ bông bông luôn tay mà này ai bà tay ai đó bọn này là kê khá ọt Rihanna chê lô hay liều rí hay chấm này ai phô phô vinh limonium thì gà nâng ngay dẫn tới dân sách không cao quam trò có bình tay chụp cao quam trò bỏ bỏ bôn chụp bôn án ở đây chụp bôn một khoản trọng ở thà ca sẽ lãnh nắng xong trâm tay ca sẽ lãnh trâm tay bôn cứ bình chọc trâm bôn sẽ lãnh kếp xế cứ bình chọc trâm kếp xế thì chọc bằng này thà dân sẽ lãnh nhận á dân mình bạch chẳng bạch từ chế đơn rừng mùi cô dân mình bạch chẳng bạch từ cơ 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 phí kê nè ní nè nụ mạch em mạch bôn ở trong đơn cơ bôn ở trong nữ hơi bẹp bôn cho mùi đường nâng đôi khí bớt sân chế sẽ lãnh bôn hơi dân chẳng phô khí dư dân chẳng dễ khí lên còn để thà ca quan trô nâng chỉ ca bình chất đôi để phên bôn để bôn bà khẹp bàn chân tớ cứ lộ vầy bàn này thà bông mà đánh mấy chân thắng ở này đã ấy đã tư ở này phải là nạp phân tư dùm khăn phê rồi này tập thì miếng bông ở này chua chất bông mình ở này phân bông anh chân bọt thời thắng tê do cả bật mặc cắp đạch khát nhà anh thời thật phân nhưng ta mình để anh cốt mà nãy phân này nạp bán đi vì vì ta chỉ dụ đã xâm phía đại kỳ vừa nhì ở nắng xâm nhập bông nét chân mình thảo ốc con ai chân phố ca sở lãnh ca chủ chất bê khá tư bộ đơn thông minh phèn bông hùng hay sở lãnh đi chờn trên đường chân vẫn ta chỉ biết sẽ không ca sở lãnh dự ạc vì ạc bà nhà cháu thì hơi thơ ấy mươi đời nên là dương hôn dương ơi dương bạch kết chờn này sở lãnh bông phía ok sở lãnh bông phía chủ chất bắt quất sao bắt quất tử ok chủ chất bọc cả nhà sao bắt bọc cả nhà đứt cái nít này bây giờ lên ai chi thả bộ ok chăm chăm bọn anh chui lên mọi chui lên mà ai chi bông á chăm bông đi từ mình ngày này ở này đừng mà dương tập control visa tờ bông miên tờ ấy huy phủ ở đây miên sẽ được không ca chứ đó là fan mong cho bông tay đi vào cái này lan tới sẽ lấy đấy là lan tới control này nè control tờ mình này nè bông nhầm xe bắt cho mình quạt đấy nè chuyên ca bắt cho mình bông tay mình nè mà nói bằng quên thì cái đây tờ can để ca để dùng bao phủ này bà nè hôm nay giờ lại biết ưu thì họ bắt bông chỉ lẽ đã nuôi sẽ lành kỳ con thay bắt để kê tranh lúc khâu chật chẳng biết thử chật ở này chứ anh thử xe bắt kê tới ớt banh hà chào cứ chồng vậy bạc nâng anh chai kim chồng tình ai đi chai ô chồng tình ai đi bỏ ở bên nữa đôi một nó cứ tinh to tại tinh mùi xe thông bỏ viên mà mang ở nâng mùi này nữa ai à, sao thì mới chọc lại mới dụng nên bông chìm rù hoài ai bông chìm rù hoài phụ ấy lượng một bông chìm rù mà đòn rồi chìm rù thế đấy chú chân ngón nhầm chụp lại đây nhầm chụp lại em tay nhầm đây diện mình đặt nè phía từ lại chú chân ngón nó mà vào bay mơ nè hơi xinh đẹp nhầm to nhầm mặt cao ấy nè nhầm ruột cao này tặng ngón khnì tiếp của nhầm đăng tha p class chỉ một phim hay là cá nhâm hay chip xe xong còn phơi vậy sao thám bộ miên chết kỳ mỹ cứ ăn theo ôn môn thì nè ăn phủ chương món nước sao thì chương món không sọc tiệt ờ chứng dương ăn trăm bạch thử tha phơi khá che chớ ở đây bông chơi chết lại phiền ờ chơi chết ta ổn chơi chết dễ luôn chơi chết tỉnh ăn đủ mà dễ luôn tới bộ ở đây ở lấy trong nhà thang tôi bây giờ này phó ấy bọn ở sở khởi nhìn tái và sân mà bọn này lên thì không ai chí ở đang bọn khơi nữa hay đừng mời cổ bọn khơi tam rồi dạy ra cái copy ấy ơi nhưng mà bạn đây đây sao ta tìm mua lấy như vậy lên account chẳng như vậy đăng trở nè chung rồi like phong page mình được ok chăm page mình được like nơi vậy chưa ứng thiện thầy cái trong nó xong phải chạy tha nhưng xong mặt trong đang gửi nhận được tới nhưng đăng đặt luôn nhóm của xa nhưng mong phụ nhóm chọc à hay mình chăm bánh là gì biết được tới nhưng lưu của nhà mặt trong đằng chấn ban nhưng phải chạy tha mùi tiết lẽ cái này đang thắng
thay bạn một bật account thay bạn bòi chẳng như bà chạy hai bà chạy tiết ná chẳng phù được account Facebook như bà chạy chất phép rồi nhẹ rồi nhảy của nó dùm chạy hay như bà chạy chất lì biếp hai tháng bà ngóc hình đặc kê quay khí chân cặp khí rư mùi cờ dây mền chân tớ nhóm bia giúp nhóm sao đài nhóm chư đài nhóm tớ nhóm khơi nhỏ nâng tớ nhóm tùa vô bạc cao để bê ra tớ mình đứng như nhóm xong dây thoảng bê để nhóm khơi phép rừng thốt chân bóng ôn nhóm cứ đơn tình ơ phép rừng thốt cứ thơ ở nhóm mình ở rõm thang nhóm chân có út bằng đây tha ông mà là nhóm khơi cái tu xe xài phương tuyên tuyên chân á nhóm thấy cứ nhóm có út anh chân ấy tự nhóm bật lên Facebook to để tiền tại bảo phần năng ấy nhóm xong mà chia sẻ cứ miên lẽ khăn ép xe để ai nhóm ở đây để tìm môi nhóm trong đây là việc nhóm lẽ cả nãy thao ok bây giờ nhóm trong live chịu chừng món nên không phải chịu chừng món nên bây giờ nhóm miên chỉ lấy liệm mục mà vẫn khi nhóm được lấy không lấy liệm mục hơi ở bảo nhóm lên món cứ nhóm mặt lên và ta bớt xin thì không ai chi ok nhóm lên con ta xem mình bên tục chấm giúp like việt nào cái clean tặng giúp hay tự tin tặng giúp nhóm bài những dẹp chả xin miên miên đấy mà cái tháp ra nhằm tập bay thì bắt ra sai vậy đã mặt rồi dân tứ bàn nhôm xong vậy tha minh thì cái mà này nâng anh những dân dễ về thì không đừng tin để xa tay nhầm sơ man lái đừng sẽ phải lỡ sơ là buổi chiều buổi đôi cường thằng kèo chở nên vừa như là buổi chiều buổi đừng càng như thôi bọn nhôm chở nè nâng anh dân tứ cứ như bật chạy tha cứ khi mua là hai tay tiền off nè khu ra tại lưới tại xoay riêng á ai giờ đâu muốn chăn mền bông ai chăn đi ăn tiêu ăn xàm phèm mai gặp bắt tay xàm phèm chăng đi nhôm nhôm dậy tam thổ ăn Facebook phát qua rắm nhôm chở nè phát qua tìm muối chân cặp khnì nương ngày dậy tam thổ ăn nó cứ dơ hiên dậy gặp bắt khinh chân cặp khnì chở về quay khnì tay tao bắt sao chịu quay nhưng mà nhôm vậy tham mình mẹ đại sai đây nhôm chưa mình đưa mình lại mình những người bị đường đấy bàn tay tít tua chê bàn tay bớt xanh nhôm phơi à nắng cứ nhôm chập đau mình là làm tham việc nhôm chân có uất hay nhôm vần bục nhôm chưa có mà chân tơ nhôm mờ chân cặp nia thon mà đá nhưng mà sao ấy mà mán như nhôm khai chân kia này bây để quật rốt từng một pru hoặc có miên ăn từ bong phong miên đai phong miên đo phong cục kia phong à nắng nhôm khơi à nắng chở đòn phê chân tơ nhôm mà mình đặt mình khởi đầu phía biển tha làn bọc khnì anh chăng tớ cứ nhâm chăn nâng ở nâng mình tên phía khác còn bao mau phim tớ khơi ta phải đường chào chọ về đã bao bao phim tớ khơi ta phải đường chê phải chào khnì à là biết đi nhà nơi khổng xa nơi nơi khổng tốp ấy chở nhâm đăng tham yên chào mà để chở nhâm tớ nhâm xong bật lên món tớ dễ chập chọp nâng á khơi nhẹ đại ơi phù gió là anh đang hay để nhắm mắt lên Facebook có những khoa chẳng đang buồn hai smart to những gì man cả để nhắm mắt lên Facebook nhắm tăng chất về đẹp chôm nữa ạ nhắm khơi ông sấy để quạt từ vót đó kệ bạc lan bọc hầu chim quạt trang miền tây mong à pe nắng cứ nhắm chập đam sọt tới phổi phổi ấy khơi quạt lan bọc quạt mà tầm hăng vì lục tục tới vì mà làm mò khơi ông sấy nó cứ quật cha mình tên hay là pe tới quật slap đây cả đá phơi chân tư và chia phù ruột dương nhom dễ men nhom xong dễ vơi ba tâm tôi cứ tập ai mong à pe để quật cầm phong tại kêu thân ạ vô quật từ pe chân tư cầm toàn a like Facebook vô like vô view vô say nhom dễ men mà đây khổ thân ạ vô từ pe chân tư ở đây nè xong like quật từ pe để quật cầm phong để lừa khnol á hay mê cái phong tất cả đại kháng hay chia một nửa thâu mà là hột nhóm khơi nhỏ nâng chờ anh phê nhóm thôi nhớ nhóm thôi miễn tên việc tư chỉ lạc nè mà nụ chật sạp hay lai sần chân dương cua tại đâu bị thiếp xây đọc sai thẳng dương cua tại do mà nụ thịp phê sân tư chẳng kết khổ ở thế ná cứ like Facebook do bị dụ do khê do ấy nâng sân cứ dụ ở thế là phê dụ dụ phê chân tư viên viên miễn thịp update ấy cứ miễn thử bạc nè ở lấy sinh xua tam thường phê đèn nè tỏng thì ban khơi ngọt đồn khơi chân ọt nếu phê để miên cua thằng mà đong mà đong mà đúc đây sập mấy tháng giờ ở miên sơn toàn lược ấy còn mình ta quạt chim mà đứa trắng ấy ông sấy nó quạt trắng ấy lan kia mình ta riêng cua thật lược quạt tơ số bơi không tí chắc sống tô
ថាឡានគៀបន្តែគាត់ចាស់ហើយគាត់ដេកកាប់បងលើខ្នល់ហូឈាមនឹងខ្លុកនឹងខ្លុកទៅ live Facebook សិនទៅអីព្រោះគាត់ចាស់ឡានបុកអញ្ចឹងយើងលើគាត់មកគៀនសិនមកអត់ទេនេះគឺជាលោកយាយណាដែលត្រូវឡានបុកអីចេះចោះចេះចោះខ្ញុំអត់យល់ត្រង់នឹងមួយទេឥឡូវយល់ដូចខ្ញុំនិយាយពេលខ្លះមនុស្សអត់ទាន់ស្រាប់ទេណាដោយសារតែការគិតនៅលើ Facebook ចង់បាន like ចង់បាន view ចង់បាន share ហ្នឹងណាមនុស្សស្លាប់បាត់ហើយតែពេលអញ្ចឹងណាដល់ពេលហ្នឹងព្រោះតែភាពបែបហ្នឹងទៅខ្ញុំឈប់លេង account Facebook ខ្ញុំលេង page តែដល់ពេលខ្ញុំលេង page ខ្ញុំនិយាយមែនស្អីក៏ខ្ញុំអត់ដឹងដែរចង់ធ្វើអីធ្វើក៏ខ្ញុំអត់ដឹងដែរអញ្ចឹងទៅគឺឃើញថាអូខេគាត់គេ message មកជាលក្ខណៈតាមដៃទូរស័ព្ទដៃឬ WhatsApp ថាអូខេជួយ like នេះ like និយាយពីអញ្ចេះពីអញ្ចោះអូខេដឹងតែពីនោះវិញទៅគឺយើងបានចប់ស្រួលមែនតើនឹងឥឡូវមានប៉ុណ្ណឹងឯណាអរគុណច្រើនចឹងទេជួយជំនន់ខកតែ MP នឹងចឹងអត់ដឹងឲ្យអូនគេចង់ល្បីចឹងយើងក៏មិនដឹងដែរអូហើយមួយទៀតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងខ្សែចោះខ្ញុំមួយថាខ្ញុំនឹងសន្យាជាមួយនឹងក្មេងស្រីមួយទៅលេងឌូបៃមិនមែនក្មេងស្រីទេអារដ្ឋនឹងប្អូនខ្ញុំតាមតិចទេគឺតែមកទៅចំណងចំណូលចិត្តខ្ញុំនឹងគាត់ដូចគ្នាគាត់ជួបគ្នាពងនិយាយគ្នាប៉ឹបឌូបៃហ្មងអញ្ចឹងក៏ដល់គ្នានិយាយភពថាអឺខ្ញុំចូលចិត្តឌូបៃរយតាមខ្ញុំចូលចិត្តឌូបៃដែរពេលហ្នឹងក៏អត់ទាន់ឈឺទេអញ្ចឹងក៏សន្យាថាថ្ងៃណាមួយបើយើងមានសំណាងយើងទៅលេងឌូបៃទាំងគ្នាព្រោះយើងស្គាល់គ្នាតែខ្ញុំថាដល់ពេលគាត់ឈឺអញ្ចឹងយើងជូនពរគាត់គាត់មានកម្លាំងចិត្តអញ្ចឹងទៅថាពេលដូចជាយើងទៅលេងឌូបៃជាមួយគ្នាចាយលុយខ្លួនតែយើងក៏ខ្សែទៅចុះខ្ញុំថាខ្ញុំនឹងសន្យាទីនេះឯណាឃើញអត់ពេលពេលខ្លះព័ត៌មានណាគាត់ចុះយើងហើយបានគាត់មកសួរយើងឲ្យយើងបកស្រាយប៉ុន្តែម្បីជាការងាររបស់គាត់ចាញ៉ាំខ្លួនខ្លះធាត់អត់ធាត់ទេអូនគប់ញ៉ាំយ៉ាងចឹងម៉េចអូសង្ស័យនេះអស់លុយមែនវិញវិញនេះមានអស់លុយមែនដឹងទេវិញមើលទីមើលអូដាក់កូនមែនកូនវិញវិញមែនមើលទីហ៎ពីតាអើយចាំមកពីតាចាំញ៉ាំមកបាទអត់ទេពីតាអូជិះមើលទីមើលអស់លុយទៅដឹងមួយកុំឲ្យមួយនោះអត់ចាំជិះអាថ្មីថ្មីទៅមកកាន់នេះមើលសេនិតយកកបោបមីងតិចមើលថែមក្រែមតិចអោវិញស្លេកញ៉ាំហលពេកអោអត់តែខ្ញីខ្ញីឆានមែនតាឆានណាស់មែនអីអោសាសានេះមានខែមកអានេះមានខឹងត្រៃឯងណូអោប្រូប្រូជាកាត់កំពុងទៅមានទៅណាដល់ហើយម៉ែឯងញ៉ាំកាត់ទៅហើយអីអានេះតែយើងញ៉ាំក្រូចឡុងមួយមុខទៀតឲ្យបាន100មុខថ្ងៃនេះញ៉ាំក្រូចស្អីនាងគាត់ខ្ញុំដែរស្គាល់គាត់ឡងទេគាត់អីចាខ្លងខ្លងខ្លងនេះមិនឆ្លៃខោអត់ដល់ទៀតមកគេទៅពីកូនអូយបងណាមិនឡាយសារនេះរៀបរយអស់ហើយតើគេទេទៅកំងស្វាយខោដៅនៅជាមួយជើទីអូនស្វាយខោដៅមួយបងអូយើងជួបគ្នាវិញឯងតើមែនទេលុយមិនបានអោអោស្ងាត់ចេះល្អណាស់ស្ងាត់ចេះល្អណាស់អោអោបាក់ខោអីទៅអស់សុំអោមកនិយាយឆ្លាតប្រលេះនេះអោអោអោចង់ជិះនេះបាយទៅមិនខ្ញុំហូបលក់អីអេធ្វើដកឲ្យគេម្ដងធ្វើហូបលក់នាងនងធ្វើអីក៏ផ្លាយដែរចែអត់ការនេះធ្វើមែនថាកុំខ្វល់ថានាងនងធ្វើអីក៏ផ្លាយដែរពេលទៅកំងមើលជាពីទូកមិនមិនគេដាក់មកដូចនេះចាំដាក់ថាទូបោះទៅត្រូវឯបងអោមកវិញហើយមកវិញហើយមិនដាក់អ៊ីនធឺណិតហ្នឹងមានអ៊ីនធឺណិតអត់ល្អថ្ងៃនេះ one what គាត់លខៃអត់ណាជុំមកច្រាតតែមានតែណាគេខ្ញៃអេណាញ៉ឈប់ឈប់បងសៀសិនបងសៀសិនអោភ្លេចញ៉ាំបានមើលអោអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនដែរអោអោអោស្អាតម្លេះអោអោអោអោអ្នកលក់ស្អាតម្លេះនេះវ៉ាវវ៉ាវអោអោអោបាយជើងមកគេដឹកមកឆា
អត់កើតទេបើថាជក់លក់ចិត្តបាត់ចែងយកមកជក់មកចាយ៉ាយ៉ា very delicious low my god low my god low my god ទីកាឈាមទីមកទីខ្ញុំពីថាក្រាមប្រៃមិនមែននិយាយណា tea sugar ចិត្តដឹងហ្មង sugar tea ow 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 oh my god មិនវាដាច់ចាជួជើងមួនមកប្រអប់30000តិចទៀតសុំបញ្ជាក់ណាមកប្រអប់40000ដេសាតជួឥឡូវជើងមួនឥឡូវថ្លៃឥឡូវខ្ញុំកំងជើងមួនស្រែសុតហ្មងហើយវគ្គក្រោយនេះគឺជើងមួនស្រែសុតកាប់ងាប់ញ៉ាវកាប់ញ៉ាវកាប់យកហ្មងហ្នឹងលក់មិនបងជើងមួននេះមកប្រអប់30000ទៅឥឡូវមកប្រអប់30000តិចហើយអោអោអោមកស្រឡាញ់កំងអូនណាស្រឡាញ់កំងអូនអូសអមែនញោមបងណែសអមែនអូយដាវសបាអូសដល់កឆេះហ្នឹងអោណែសអមែនចង់ដឹងក៏ដាក់ខ្ញុំចូលមើលចេះមកចិត្តមីងមើលមីងចង់ដឹងខ្ញុំដាក់កាប់ហើយខ្ញុំឃើញអូអូតោះនេះខ្ញុំមិនមែនថាខ្ញុំសអមែនសតែជាមែននេះបងសថ្ងៃមិនទៅហើយបំខ្ញុំញ៉ាំជ្រក់ជើងមាន់ឡើយដល់ទាំងអស់គ្នានេះឃើញខ្ញុំពាក់អាវចឹងចឹងមែននេះណាខ្ញុំទាញខោស្អាតសិនអោញ៉ាំជ្រក់ជើងមាន់ទាញ six pack បើចឹងអោអោអោអេខ្វាត់អេសលីអត់ទេលីមលោយវាហៀងមានកលាក់តិចចាសលីថាមិនបើប៉ុន្មានថ្ងៃនេះបាយព្រមហាត់ទៅឲ្យងាប់ត្មងទៅព្រោះវាងាប់ត្មងនាងអូនសូវិញយកមកប្រអប់ប៉ុន្មានដែរអូខេអូនបងឯងចូលមកប្រអប់គឺមកប្រអប់30000ណាអូនណាហើយអូនឯងបើសិនជាបងមានប្រម៉ូសិនពិសេសប្រសិនបងឯងទិញចាប់ពី2ប្រអប់ឡើងទៅបងចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងណាគឺ60000អូនចាប្រម៉ូសិនតិចមើលកាប៉ុនមកប្រអប់30000ឥឡូវពីប្រអប់60000កាប៉ុនទៅអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ចង់លក់អូនទេឥឡូវខ្ញុំមានប្រម៉ូសិនឥឡូវខ្ញុំនិយាយថ្ងៃហ្នឹងណាជក់ជើងមាន់ខ្ញុំគឺមកប្រអប់30000ណាប្រសិនបងអ្នកទាំងអស់គ្នាទិញខ្ញុំគិតឲ្យមកពីប្រអប់70000ខ្ញុំ free delivery ឲ្យតែបើសិនជាទូទៅអោអោអោមកប្រអប់តែ30000នេះអូននិយាយលេខសោយមកប្រអប់30000នេះចាប់ពីខែក្រោយទៅប្រហែលជាប្រអប់40000នេះណាមិនប្រហែលគឺមកប្រអប់40000ដោយសារតែដោយសារតែរោជក់ជើងមាន់ពិបាកហើយតែឃើញខ្ញុំអត់សូវឡាយជក់ជើងមាន់អត់សូវឡាយអីទេដោយសារជើងមាន់ក្នុងស្រុកជើងពិបាករោណាពីព្រោះឲ្យយកពីវៀតណាមអីមកលូអីអញ្ចឹងទៅជើងពិបាកអោអោពិបាកមែនតែនទៅកំជើងមាន់ហ្នឹងហើយហើយតិចទៀតខ្ញុំនៅតែបន្តិចទៀតហ្នឹងខ្ញុំចាំមើលទៅតាមស្រុកស្រែអោតអើតមើលពីណាគេឆោជក់មាន់បងអាមាន់ជើងទុកឲ្យខ្ញុំមកពីហ្នឹងនៅតែអញ្ចឹងទៀតណាអោបាក់ណាតែបាក់ជើងមាន់រោទៅអោហើយមិនក៏គូតណាយហើយមិនចង់អោគុតណៃញ៉ាំត្រាំតោះស្ងាយមែនទេតាគេខ្ញុំចង់ឲ្យគុតណៃអោក្រឡុកមួយមើលណាបងណានេះណាបងណាគឺការក្រឡុកជក់ជើងមាត់របស់នាងខ្ញុំណាបងណាអោអោចាំមួយជើងមាត់ខ្ញុំមិនស្អាតមិនស្អាតទេមើលឲ្យហើយអានេះប្រអប់របស់ BA ឯងអានេះមកប្រអប់ថ្ងៃក្រោយទៅ25000ណាយើងមានមកប្រអប់25000មាន35000 25000និង40000តែប៉ុណ្ណឹងឯងជឿខ្ញុំអ่ะណែខ្ញុំប្រាប់ឲ្យមើលខ្ញុំមើលណាអោមិនក៏ជក់ជើងមាន់ពេជ្រភិអត់មានទឹកក្ខ្លិចក៏ខ្លះឲ្យសួរមិនក៏ឆ្ងាញ់ចឹងហើយក៏មិនជាឆ្ងាញ់វិញមិនបានជក់ជើងមាន់ស្អាតដូចអ្នកលក់អត់មានដាក់ជាតិគីមីទេអត់ងាប់ទេធានាញ៉ាំទៅឆ្ងាញ់ហ្មងហើយមិនបាក់មានខ្ទឹមអត់មានស្អីម្ដេងខ្ញីខ្ញាំងអីហ្នឹងដាក់ខ្ទឹមវាស្អុយមាត់ខ្ញុំអត់ដាក់អេនិយាយរួមទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកដែលចូលចិត្តញ៉ាំខ្ទឹមគឺចង់និយាយថាស៊ីឈាមយើងអស់លីងហើយណាខ្ញុំបញ្ជាក់ដែរខ្ទឹមគឺធ្វើឲ្យឈាមយើងអត់ល្អហើយមួយទៀតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអូលអុយលោកអូ my god ស៊ីនលីទី2តែតោះយើងបានចប់ចង់និយាយថាយើងញ៉ាំទាំងជឿទេបើសិនខ្ញុំដឹងអ្នកចូលចិត្តខ្ទឹមនៅពេលខ្ញុំជឿខ្ញុំនៅពេលដែលយើងដាក់ខ្ទឹមនៅក្នុងនឹងច្រើនពេកយើងដាក់គ្រឿងក្នុងនឹងច្រើនពេកប្រសិនបើសិនអ្នកនឹងគឺគាត់លក់អត់ដាច់គាត់ຕົកក្នុងកធនចោលរបស់ខ្ញុំអត់មានຕົកក្នុងកធនលក់រាយអញ្ចឹងរបស់ខ្ញុំមានកធននេះហ្នឹងហើយរបស់ខ្ញុំតតែភ្ញៀវក៏មកបានចាប់ដើមជ្រក់ភ្ញៀវក៏មកជ្រក់ធ្វើអញ្ចឹងវិធីធ្វើរបស់ពួកខ្ញុំច្រើនហើយឆ្ងាញ់ទៀតខលទៅអត់លើកបងឯងខលអត់លើកអូនឯងឆាតទៅហេគេខលអត់លើក
ហើយគឺមួយឯងនឹងនេះដែរមិញសុំទេលផងសុំទោសឲ្យទូរស័ព្ទពីខ្សែនឹងគឺចង់និយាយថាវេទនាមែនទែនមកអោគេតែមកជាប់រហូតហ្នឹងលើកអត់ទាន់ពិបាកវាពិបាកដែរហ្នឹងហើយចឹងតម្លាក់លេខតម្លាក់អីចឹងដូចខ្ញុំបាននិយាយចឹងមិនតម្លាក់លេខទេតែមកជ្រក់ជើងមាត់របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំអត់បានទិញពីប្រទេសជុំវិញយើងនឹងទេគឺយើងទិញនៅក្នុងស្រុកចឹងឥឡូវយើងគិតមើលបើខែនេះទីទៀតទឹកឡើងណាទឹកឡើងហើយទៅមន់ពិបាករមែនទែនហើយទឹកខ្ញីក៏ឡើងថ្លៃយើងគិតគ្រាន់ប៉ុណ្្នេះណាមួយទេឥឡូវមួយគីឡូបានចាំមួយទេឥឡូវមួយគីឡូ20000ជាងហើយហើយខ្ចីកន្លងថ្លៃទៀតហើយរវៃបានខ្ញុំមិនដាក់ស្លឹកក្រូចសើចខ្ញុំអត់ដាក់អីនៅក្នុងហ្នឹងហ៎ពីព្រោះរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងអាចធ្វើឲ្យស្អុយបានខ្ញុំនិយាយត្រង់ណាវាធ្វើឲ្យស្អុយជាមួយនឹងក៏មកថាវាស្អុយនៅក្នុងហ្នឹងវាកាត់វាលួយយើងទៅធ្វើឲ្យយើងញ៉ាំតែមានផាសុខភាពល្អហើយអាចប្រឈមមុខនឹងការរាកទៀតអោយីញ៉ាំជូតជើងមន់បរិយាច្រើនម្លេះនេះញ៉ាំទៅញ៉ាំទៅចិត្តលេងខ្ញុំទៅ18ហ្នឹងបាន10ម្ដងបាន10ហ៎អើយកូននេះមកស្អាតមែនឥឡូវអោមកអត់30000បងឆ្ងាញ់ហ្មងបងខ្ញុំទៅនេះឲ្យបើអត់ឆ្ងាញ់ពេជ្រសុភីអត់យកលុយទេតែបើដាក់ចូលមាន់តែមួយគឺយកគិតលុយដែរអោអង្គើទៀតហើយឆ្ងាញ់ចែចែឆ្ងាញ់អូនបើអត់ឆ្ងាញ់ចែអត់លក់ទេមកប្រអប់ប៉ុណ្ណាបងមកអបថងមកវាចាអបថងវានឹងណាអបនេះបបថងនេះអបនឹងថងមែនតើមើលឃើញហ៎ថងជាងក្បាលខ្ញុំទៀតនឹងឲ្យ30000យ៉ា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 ទីនេះមិនមែនកន្លែងចាក់ហ្គេមអោសៃណៃក្លៀនមែនអូនសៃណៃក្លៀនកំងអូនព្រោះនេះកំលៀបទឹកមកអត់ប្រយោចោលអូនអត់ធាត់ទេភ្នែកបងស្អាតមែនស្រឡាញ់បងភ្នែកខ្ញុំស្អាតដោយសារតែខ្ញុំមីស្ទីនហើយធ្មេញខ្ញុំផ្សេងទៀតហ្នឹងហើយមីស្ទីនមាស្ការ៉ាគេថាតើឃើញ BA របស់ថៃនេះស្ទីនដែរឥឡូវយើងមើលតិចទៀតមើល BA ខ្មែរចេញមិនវិញលោកមកចាយមកប្រាប់30000អូនមិនមែនលេលិបមុខទេអូនចឹងបាត់បាក់វិញឆៃអូនមកប្រាប់30000មកប្រាប់30000 no free delivery ណាចេញលុយខ្លួនឯងបន្តិចទៀតមកប្រាប់40000នឹង free delivery ឲ្យពីព្រោះតែចេះខ្ញុំសុំនិយាយត្រង់និយាយឲ្យស្រីហ្មងចំពោះតែកជនទាំងអស់នៅពេលដែលគាត់គិតលុយខ្លួនគាត់ថ្លៃម៉ូតូនោះគឺគាត់តថ្លៃម៉ូតូរូបសាហាវពេកអញ្ចឹងសុំកាន់តែអភ័យទោសនិយាយត្រង់ត្រង់គឺមកប្រាប់40000 free delivery ឲ្យអញ្ចឹងបាច់ខ្វល់មិនខ្វាយឆ្ងាយចិត្តឆ្អីវិញឆ្ងាយឯង40000ទាំងបានញ៉ាំហ្មងទៅបាច់គិតដូចតថ្លៃជាមួយអ្នក delivery នោះឈឺក្បាលទេឈឺក្បាលណាដូចលេលីមុខខ្ញុំអញ្ចឹង40រៀល free delivery ឃើញអត់បាច់ត្រូវតមួយ delivery ច្រើនទេអត់បាក់ហ្មងចាំតលៀបតែដូចនេះឃើញទេចាំតែញ៉ាំបើប្រាប់40000នេះបើថាគាត់ថាថ្លៃបង40000ថ្លៃទុកក្នុងទូទឹកកកញ៉ាំបាន2ថ្ងៃទៅ3ថ្ងៃអូនអោអោអោអោណាត់តាបងភីឥឡូវស្អាតណាស់យីអូនមិនស្អាតយ៉ាងម៉េចអោអោញ៉ាំជើងមាន់នេះអោអោអោមុខបងឯងស្អាតអោអោមុខមិនស្អាតមិនកើតអូនទាំងតកែនេះតាំងតកែលេលៀបមុខប៉ុណ្ណេះហើយមិនស្អាតមិនទៀតអូនអោវាយវាយអោអោបងភៀមមកកោរ៉េមែនអោអោទៅតាអូនតាំងនេះទី23ហ្នឹងអោយើងក៏ភ្លេចជប់នេះនៅកូរ៉េណាអោស
សួរថាប្រៃអត់បងជើងអត់ទេអូនអត់អត់ប្រៃទេអញ្ចឹងបងធ្លាប់ញ៉ាំជ្រក់ជើងមាន់គេផ្សេងណាដែលខ្ញុំបាននិយាយអញ្ចឹងជ្រក់ជើងមាន់ខ្ញុំទាំងឆ្ងាញ់ទាំងគុណភាពជាពិសេសតម្លៃសមរម្យពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការញ៉ាំគឺខ្ញុំនិយាយតាមត្រង់វាអាស្រ័យទៅលើភាពអនាម័យវាស៊ីសងលើយើងនឹងគេបើសិនយើងចេញពីបន្ទប់ទឹកមកយើងចេះលាងដៃយើងញ៉ាំទេវាអត់បញ្ហាចោលទេណាអោអោសោស្រួលអីបងឯងមិនដាក់សោយកដាក់សើមស្រួលហ្មងគ្នាដាក់សោទៅវាស្រួលដល់ប្រឡំចេះសោស្មោវាទៅទុយដល់សើមស្រួលអោម៉ាក់មីងអត់ឆ្លោយខ្ញុំសោះអត់ឆ្លោយដូចពើឆ្លោយតើឆ្លោយមកប្រអប់30000ពូមិនថ្ងៃមុនខ្ញុំអត់បានឡាយថាមានជ្រក់ជើងមាន់មិនស្រួលទេណាជើងមាន់ម៉ែខ្ញុំតន់លីងសិនទេព្រោះជើងមាន់ហ្នឹងគឺវេទនាមែនតែនចំពោះការរកជើងមាន់ការរកគឺពិបាកណាម្យ៉ាងទៀតជើងមាន់ហ្នឹងគឺបងស្រីខ្ញុំគាត់រកដោយផ្ទាល់អញ្ចឹងគាត់អត់មានប្រើគេបន្តទៀតទៅយកអញ្ចឹងការជើងមាន់ដែលខូចពួកខ្ញុំត្រូវកបតចោលម្ទេសខូចពួកខ្ញុំត្រូវកបតចោលខ្ញីដែលខូចពួកខ្ញុំត្រូវកបតចោលអាចຕົកបានទេថាយើងຕົកទៅខ្លាចខូចសុខភាពអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយមួយទៀតខ្ញុំតានាជាពិសេសហ្មងគឺការលក់ហ្នឹងចង់ភ្លក់បងភ្លក់បានអូនទិញទៅមកប្រាប់30000ហើយយកទៅភ្លក់មិនភ្លក់អើចែកចិត្តណែអូនអើយកម្មវិធីនេះមិនកម្មវិធីជ្រៀងអូនលក់ជ្រក់ជើងមាន់អញ្ចឹងកុំសំឡំពណ៌ជ្រៀងអោកប់សេរីអោមួយក៏កប់សេរីអញ្ចឹងមុខខ្ញុំស្អាតណាស់លាបអីបានមុខស្អាតម្ល៉េះលាបអីបានមុខស្អាតម្ល៉េះខ្ញុំលាបអេសភីបេឡាលេលមុខខ្ញុំថែមស្ក្រាប់ឲ្យមកសែតឆៃទៅវាចង់ទេទេតែ09.09ទៅតម្លៃសំរម្យអាចទទួលយកបានចាអរគុណបងត្រូវហើយតម្លៃនឹងគឺមុខបងស្អាតចាអរគុណអូនមុខឡើងកលងចាអរគុណអូនអត់ទេយកនេះមានប៉ះអ្នកប្រាក់យកទេយកទាំងពីរអោកុំចង់បឡំហើយមានខ្ញុំជួយចិត្តចាអរគុណអូនមកប្រអប់30000ទៅអូនឯងជួយខលហ្មងមកអូនឯងមិនអូនឯងបាច់ដាក់លេខចឹងព្រោះបងលុបឡាយចោលនឹងអោសួរអត់ឆ្លើយខ្ញុំសោះសួរសួរអីគេបើសួរអីគេយកមួយប្រអប់បានជួយខលមកតិចមកបងអត់ដឹងយកមកប្រអប់នេះអត់ដឹងនៅណាទិសដៅខ្ញុំត្រូវទៅដល់ណាតទៅខលចែមើលចែមតេតប៉ាមើលដល់មានតេតក៏បានមានលេលៀបមុខបាត់មុខក្រហមអត់មានតើអូនបងអញចង់សួរបញ្ហាលេលៀបមុខអញជួយខលលេ0159កែ09ណាលេលៀបមុខរបស់ពងលៀបយកឲ្យបងថែមស្ក្រាប់ឲ្យអោមុខបងសមែនឥឡូវហ្នឹងអីអរគុណច្រើនអោជីវជើងមាន់ឆ្ងាញ់ទេអោមកប្រអប់30000បងមកប្រអប់30000ចាញ់បាត់ថ្មីទាំងឯណាទៀតទៀតចាញ់ឯអូនអ៊ូយើងអត់ទាន់កូពីនេះឲ្យគេវិញនេះជុំក្រោយមានម្ដុំណាជួយខលលេខខ្ញុំភីនេះទៅអូនលេខខ្ញុំភីនេះនេះលេខខ្ញុំភីនេះចែមើលអត់លើកទាំងប៉ាអត់លើកទាំងម៉ាក់អូអោអ
You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. Alo, au, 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 mà chơi au. Au, với tình yêu mạch tứ. Ôi, nhầm... nhầm vẹt hay nhầm nhà bị kê nhầm lại áo. Ừ, hay thêm vài tử. Chẳng lấy cái tài lẹ này không đi chăm mưa tục lên nữa. Với như là bông nhà bạch lục ấy nè. Lấy cái cửa móng hả? Không, lấy cái cửa móng này nên đi chờ nó bông. Ừ, nâng đòi cho bố này phải chút. Ok. Chút bằng chút mà hồi. Nâng ngay này. Ok, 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 bông, nâng ngay, ok, bông. Sorry, bông, sorry, nâng ngay, bán ấy, giống. Áo, chương quân, ọt bán ấy, nè, khá nó thật chút lời hơi, ở lời này khi mà xong bật lại hơi ná. Ọt bán tìm đêm, cổ bảo bật tục banh cho nào tí. Áo, chầm say, chầm nhằm to tiết ná, bye bye. Thầm cài, bye. Bắt băng bay trên xe lót nhiều hả? Mạch tụ áo hả? Rất nhiều lắm. Là bởi lấy lấy bốc băng bay trên xe sao hả? Mấy băng hả? Trong hình xe nó băng lụ áo. Khả là chỗ đó gọi mình đẹp khò. Tình cao tới phụ quát thẩm hồ sân chắc phụ sở ca lụ dụng nâng kia chân thế này. Thả nà lụ dụng nâng chứ ông chứ gọi mình vừa thẩm hồ sân oi kia dụng nâng kia thì tới thả quát hoặc phía phết như cầm lụ sổ. Sự trường món thì lụi chẳng mòn. Nhìn nháy thì mùi tài cài sự trường món. Không tài cài SP bài lá giữa bà này. Thằng thằng sai sắp tật, sai sắp chốt thích của anh. Lụi hiện ở thái xa cà thịt. Vậy thì chú chưa chưa món lại lại thì chú chưa món SP lại and share yeah ai không ăn vô nữa nè. Bắt thèm này. Nhìn đâu không đi ăn khơi nè. No, mà bông phô ca bia vật hôm nay. Mặt miên lụa móc cây ná tiết đấy. Ôi. Bông lan cổ mẹn, bông ăn đăng đai ôn. Chạy bị kênh mấy. Pin lên mùi. Chừng muốn thì chọn ở này. Ôi, cô chơi cái nhằm càng đây ôn vui phố vệ miên chứ chi mi ấy ở này nhằm tật nhây tớ. Hay ở này nhờ tục ở trường bọn ở nhà khai em tớ ế. Châm lỡ. Này tén.
bảo 30,000 ôn tí chết bàn lắng xoay của ấy tí chết việc bảo sử dụng ngon đó. Chủ trương muốn mà bỏ bay mơn ở phần mô sân phí xếp phải chạp bì ở khai khối tơ mà bỏ buôn mơn xa phê xê á còn ai nên xa phê xê mến hả ok tên nhà hao ấy lời to là lời mà bỏ bay mơn vậy hao ấy nhưng em hao vậy trời xong giờ hao vậy mẹn giờ hao vậy cứ giờ hao vậy ba lấy hoa vô ở hai người đã khỏi đi đã miền là nam mai tập thánh là bắp bơ và nhâm như là nam mai chỉ bị xét chẳng sao đây không phải ca mẹ mà không phải cái gì mồm bài cũng lắc cái mày nữa hay lắc cái lắc nhô lắc môn lắc hạ ấy nát lắc môn có tục ấy có niêng bên tia hả ấy nát lắc môn nữa cái nhô ta có thay cho mình môn hãy thay bằng bằng cơ đó vỡ nữa nhí từ nón chân nhông nhâm từ nón chân là bỏ nhông chân ăn rồi bao nhóm chân anh, rồi bao nhóm bờ ui, rồi bao xoang tại phiên thấy mình trắng thì vô lần tư tư một ngạc cho một ngạc thằng đại nhâm lộn do ao phong bon do ban tà ôn do ban tà nên sa pc còn anh nhập sa pc nói tuần một giờ tay che chủ trương mon mẹ nhâm nên chật nên che nhâm nè ở đâu anh chơi kho rồi bông thiên nâng đi kìa một con ma mũi tiệt hơn lạc cao cho bên toang thơ còn lại sọ già già à thế cho anh dây quạt đấy cho cái che mà khó lắm mà cái quạt để ra nâng cái ô nào đấy cho mày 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 cái tục ai nhà bạn nhà ta
tới chính lưu thái phía khuôn anh nhị vắn nhóm phía nhau tỏa mình tha lê liếp bốc mình tha chủ chương môn mình tha xây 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 cứ phía nhau tỏa tới chính lưu khuôn anh ế lưng lê liếp mốc ấy chả lắm lê liếp mốc ở đây chính lưu ai tí tiết chủ chương môn là chính lưu ai đây mà bỏ buôn mơn sắp tới đời môn hai phố chương môn lấy thái ạ phía phố ông miên vô chương môn phi ná bà tê chất khang dương ấy ớt ấy không sọc là hốt ngay khá là miên lụa lăng bà khai à cho nên nhắm môn nhắm mình lươn lươn nữa này ăn ai ban chương môn cho mình lụa thế nhắm môn mà đông tịch mà đông tịch thế nó về từ đi à ôi anh đi khám cho tôi thức này rồi ừ một lần của bài chết cá tội với nhóm nhưng có thay nhóm thời tiên lôi cái thai sport khỏi đi mán đi một cái kết đá hình dây đá xả mơ tơ xả mình đánh thêm cả một lần mà vậy xem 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 bắt đấy chứ họ đang đại lụa tam đây từ sao tới cái kho nó từ lẽ mau chẳng ngập kho kia với nhiều chỗ lấy đặt như thế nào ờ à, kho mà bỏ mau ngay mấy đã lấy từ sắp bò mới lôi tay từ với nữa cái tê mọc bọc cục không thấy hai đập bê lớn anh mới tiết chúng ta đánh đạo lên trên mọc này ở toán này phủ lại nếu mà sẽ tốt cái bộ lúc cho lỡ rồi chúng ta đăng này cứ kho mong bóng mà bỏ ừ. Nhằm chụp chứng muốn có in đâm mà chả ngập đấy chứ bà nhưng mà thơ cao cái lai chụp chứng muốn có tâm nữa biết ngang vì chú hờ vì chú hờ bay quạt một tên được nong nâng trong tớ á cứ chi ngang mình tên vì đang hên chót cặp vì nó chót cặp cái mới không ngủ chúng tao gọi dây bò để chọn ạ xài lơm xài lơm ngập bê trong bụng ngắm trong bạch chua nhau mày bạch trong tính kho lên trong phim bỏ ngay trong chua nhưng nhanh nhanh chua chương bón nhỏ miên chết kim mi hàm mua tiết ọt miên to tật tha do chủ trương muốn khắc xê do mà khắc xê tu tu họ co hay làm phật ok you go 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 back họ ọt miên khó miên là khó miên là ọt khó nhớ tớ tỏa đạo bê kê rô cho nhau mày nâng khó tớ cầm món ơ bông ơn là nhóm lụa online trong tính nhóm đặc ai băng ra cho chạy lôi luôn ai nhé gà gà ôi thầy tam kia thân chịu chân môn đi nè phải để dân ban nhắm đi nè cái thảo nhanh đây thầy mực sọc sọc kia thì biệt mày ừ gặp chạy sọc với anh em anh em bẹp chạy hết đinh đừng mặt đọc nặng nắng
nang mà chăng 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 tại vì cây lươn đặng chú non anh đặng ao bong à đặng lên nà cái đó cây lươn mà ai lược lên ta mua ấy chú chân ngon nhóm bánh mà cho con ai cây lươn lại đặt cái dầm dưới men ở cây lươn lại đặt bong mà cho con ai ta bây giờ áo cây lươn lại đặt con cây nhâm ai con cây nhâm bằng nhâm bằng mẹ học tê bong cà phê sầm mai muốn nè thơ ấy gồm cà phê con cây nơi nóng lạnh có ba phua bong ngon bẹp cái con cây cái máy này rồi á cái ba là pi bảy ngày ấy bọn cái nhám mày hay dương nước lên cái sạch cái bẫy đâu cái máy này ui thật đấy ăn chết chập chập mốc ma nó không thông mới được ôi mà bà bay mơ nó không lạnh mà bà bay mơ nó cọp chăm tay xuống mặt bờ mình ấy gì đấy đấy thì mấy con học nhóm mất sợi dây điện mỏng ấp miên câu ca đã ai mỏng ấp miên ta cọ đã ai mỏng ôi vợ ta cọ miên người ta chết ta phải bị đã hao hết ta bị chết không mặc nhiều nhắm từng đường nè thôi mà đa ta là bỏ hạt miên chiết kỳ mi nhâm tư tưởng đó ông ôn chiết vì sao bỏ một đứa kỳ mi căn ở lên miên chiết ta đợi bỏ miên kỳ mi nhâm bỏ hạt kỳ mi tới mãi ơi ừ mà pha đơ mà đơ nhanh đây mình bén lốm lốm ấy nè bén lốm lốm ấy không không đây mình tay mà rồi tung tung ra cái ôi sạt bạc nhung mật sạt thì mình phải nát sạt thì kết tay đẹp quá đấy mặc buôn tại đó đây nồng nồng nhóm một nhóm pin để sang hết ấy rồi nhưng mà ban để chạm một vi ấy chân tới nhâm nhâm chuỗi chưa mới cứ một năm sạt chân vòng hay vậy luôn tới nhà tao đi đơn sẹp vậy tới nhâm mình sạt nhâm ta ta để việc chắc nhâm chắc tới nhâm chắc sạt vậy tới nhâm tôi sao tới nhâm chắc hay nhâm nhâm chuỗi chưa mới nên tao vì mình là chết không là phơi tiết cứ thôi chân ta sạt tới tiết thương anh vòng chưa mới mình chết không là phơi nhâm tới phơi dương phơi không là phơi cứ nhây nè tao không đi công gì lắm nhé cứ nhâm tao bớt xin gì nè tao say say cồn say nữa đơn sẹp ấy dân nhâm bồi tập tay cầm dừa thầy tay chào thầy cái nhé bật tài cái nhé ôi thầm lộ ôi thầm nè thầm phê chứ bơ tất xa chứ thầm bằng mình cái đó nó tắt nó cái đó nó tắt nó một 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 cái đó nó tắt công vậy khi nè chạy công vậy nhau hai chạy ở đây chạy ở đây khi của ấy đang ngày ca rock si cứ thưa bài nằng bỏ bỏ đừng xì không má má ăn mốc cái nát cũng xí thưa bà con nông dân thưa bà con nông thôn nào rồi nghiệp anh này thưa bà bạn đi bạn chua bông không chua nhau thưa tạm chặt rồi thưa mẹ có bông cha mẹ bông ăn chứ kho tiếp bông kho tư có tham mạch bằng đi tham mạch chú tư xuống hậu vậy không biết khôn khoai đó ui cái tô mà một ốc khỏa mà hết ตรงจังยอกเทียนเตียบมีคู่จอกกระเทือจังยอกกระแผงมากัดเอาบ่ตรอยเลยน้ําแม่แผงบ่มาเตียบกระเทือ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 กระ
Yes.
bẹp tay nè xong nhằm đây bắt còn ở đây xong nhằm tam lái ở đây nhằm tay này bông bông hoa cho này nhằm tham bọt vương bập bờ cướp nẹ chết nước khạp nhằm chỗ chân bông dư dư tất khai chân bước vào khuôn ai vô lại chân nhằm chết ngọt ở lỗ bay mơ nôn kết lắng thay bông phụ chán là buôn mơ phải phụ chỗ chân buôn lắng thay ôn ốc mẹ bị nát cái luôn ai hỏi luôn mà cả lâu mẹ bông rồi mai là nát lỗ bay cho năm bên nơi tạo bay mơn mẹ nè dừng lụa đi lăng nâng mình hai đây nha lăng để xa cao với chọc xa thông mây hiệp chọc mấy xa ao hai mùi tiết dương miên ca vừa bị xe ao mà cả lâu bình tạo đáy đi tận đi ao món hay tới chủ trương món cứ nhâm chầm ranh cho ao là o trương món liệt nhâm tư ớt bạc qua sọc thiết máy bắt lướng ấy tao biết có lá khổ lâu ôm nên là bà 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 bây mừng vâng vâng được thay sẽ ấp ơn chẳng xa chẳng xa xa rồi bọn anh hỏi thật chẳng xa lắm đang bên này bàn xa em trong cầm món cầm món là đâu hôm nay anh bơ thở trong trong cái ở lưng mà anh trang ở đấy nó to đập ập ấy mà lại nên mấy ông tay sập ập ấy bỏ đơn là cái bàn nhám hay cho mày lượn nét ấp đi ơi mà nhóc không to không to bà tinh được tên vô anh to tao hồn, tên vô anh to tại mẹ nhưng để vô ao yên á. Học tí thôi, tự tóc như thế nào. Ui, chút mà lại lơ. Ừm. Không mày dây bòn. Con có thể luộc luôn quá là lơ bốc bưng chồng luôn. Nhằm chơi quán nước với một dương xa đó vì mình chơi khỏi là phơ. Hai dương cứ sọc khla mong chỉ vật dương bên đây mong và thạp bàn bà đây coi chết cái căn hà lọ bà đây thưa ấy thưa tớ chủ dương mong khai mỗi khai tới bà con dương phụt thông ấy ná từ mẹ con hai con xe đặt ngay vâng răng tay răng chướng họ thẹp bà đây ai gái đây là những con tinh ai lưu rồi bà đây biển giấy mình đã lái như này coi tàu à áp rẽ á áp rẽ áp rẽ cha thôi không ai luôn gì luôn thơm luôn ai nữa ai lấy bông chuối nè bông chuối buộc phải khmer nhiều luôn nè mình khmer nhưng mà mập xưa mỉa mình khmer mập phiền bởi mình khmer nè mà mày không nhau mình nè mà thường bọc cho mình luôn cái tôm kê bông dã thấy mà em vô mà khô mình tôm bông người đi phùng phùng nó bay cái tôm tôm mà dây chơi bình thường nè ở đây bưng bọt bưng cái đằng này bắt chặt bắt lăng đê lòng đại xe bắt sâu đặt chuột chứ mua lá lăng đê lòng ui ông ơi nhóm lôi tay tới cái bánh tay vào nào sẵn lôi được sẵn lôi được bánh xa tới lấy chiếc cuốt bông bông thấy ông để lọc cổng trăng họ thò là vậy phía xa khmai mà ôi nhầm dịch châu đó nè có ôi nhưng mà toàn châu thôi rồi khi được cái khóc nè nè đang kia miên ôm miên đang lỡ rồi đang lỡ rồi đang lỡ rồi cái anh biết đang dơ không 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 không
nhóm phép chủ trương mòn nhóm bờ sân ọt ngành thì đã thương mai bị nhắn nghe hai nhóm phép bắt xong bây tập nhây mà tê hết có kẻ hình như phim phim này lược lên nè tao thấy do tớ còn nó có lọc tao mà phá được nhóm mấy nâng á hai mặt cũng khổng là phía kia xuống chứ chua bà răng ấy cũng vậy nháy á hot ấy cũng vậy xong lưu ấy chua bà răng chứ bà hot em hot ấy ọt dễ bà này ôn cái cả đá tầm đấy xê nhạc bà này em hot bà bán trong cái đá I'm hot. เดี๋ยวคุณนี่รอซีเดซัดไตรเวสเปียรอซีเดซัดเพิ่นซัดเพิ่นหมดเดซัดจึงหมดเดซัดได้ลิบหมดเดซัดอมมกเดซัดก็ยังนะบ่งนะบ่มาคลุบ่มาดังดำนังนี่ខ្ញុំសុំប្រាប់បើដឹងពីមុនណាបងណាគេគ្រុគ្នាណាបងណាបោកដាក់ភ្លៀមបងដឹងជាតែឆ្ងាញ់ភ្លៀមណាបងណាបើមិនឆ្ងាញ់ខ្ញុំមិនយកលុយបងទេណាបងណាបើតែបងជួយដាក់ចូលមាត់ហើយក៏អត់បីមើលណាបងណាខ្ញុំសុំនិយាយហើយណា คือมีกาฟรีเด้ตลกบันเทิงน่ะบ่งนะเด้อไปแท้ผู้ชื่อได้กาแต่ฉันจริงนี่เด้อบ่งนะรู้เรียนน่ะบ่งนะอันนั้นคือกูไปปังตานั่นบ่งนะเอาปังเอาปองเอาตะหนองเอาตะหนองนี่บ่งนะบ่งเถิงกาหมู่นะบ่งตะละเลยบ่งนะมิสพันไม้นะบ่งนะโอ้ยปันนี่รู้เรียนเลยบ่งๆนี่ใบกว่ามันเต้ให้รู้เรียนปันนี่ใบกว่ามันเต้ปันนี่อําฮอดบาดอ่ะ bà chụp giống mấy này đi sao sao đôi hăm chốn mình mưa té mai chết anh về thế lấy đi với mình thế lấy đi với Ow! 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 กระมังมาบ่เอาไปเอานี่โอเคอ้นกระมังอ้นคอเตื้อพวกข้างยิงเครื่องขึ้นลอยที่เอานะเอ้าเอ้าอีหีปนังให้บ่มันฉงายติมันดังจิแม่นเอาไว้ฉงายเด้เอ้าเอ้าอ้าว อ้าวใช่นะต้องบรรพบุรุษใดที่เอาอ้าวใช่นี่ว้าวอ้าวอ้าวให้ไปก็มายกบ้านอยู่อันยำจังจีเหมือนที่บ่งป้อนอ้าวเป็ดหมดเป็ดหมดตัวเป็ดหมดตัวเป็ดตุ๊บบ่งอยู่เพิ่นเออไปเต็มเป็นเซซอลอ้าวอ้าวอ้าวเป็ดหมดเป็ด อ้าวสิจะมือกระตุ้งอ้าวอ้าวใส่หอม วีขาดลายเหลือชิ้นวอลเยอะเว้ยเพื่อนให้เขาไม่ซ้ำใช้ซ้ำนี่ไป